Birikenil şurup nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Birikenil şurup terbutalin solunum sistemi için kullanılan bir ilaçtır. Terbutalin ve gayifenesin ilaçlarını içeren bir sıvı ilaçtır. Şurubun içeriğindeki gayifenesin, solunum yollarının genişlemesine yardımcı olarak nefes darlığını azaltan bir ilaçtır. Gayifenesin, öksürük ve boğaz ağrısı gibi semptomları azaltarak solunum yollarının açılmasına yardımcı olur. Birikenil şurup, nefes darlığı olan kişilerde solunum yolu genişleyici etki göstererek nefes alma güçlüğünü azaltır. Solunum yollarını genişleterek nefes almayı kolaylaştıran bir ilaçtır. Astım, KOAH, bronşit ve amfizem gibi solunum yolu hastalıklarının neden olduğu hırıltı, nefes darlığı ve göğüs sıkışması gibi semptomların tedavisinde kullanılır. En yaygın görülen yan etkileri titreme ve baş ağrısıdır. Yan etkiler şunlardır: baş dönmesi, çarpıntı, kalp atış hızında artış, uyku hali, titreme, güçsüzlük gibi durumlarda ilacın kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.